Ene apni manu ke prem kura de, etu to olop morom paise. Ena mon te olop morom pa laga enika idea paise na pa nai apni? Maiki khan ke? Prem kura de. Nai, nai, nai. Pa nai. Ene prem ke? Feelings nai, nai, nai. Nai, nai, nai. Nai, nai, nai. Ki la chita ki huti ase koile toh, manu bi bishi huti thake de. Brother, apni la journey te kina thakise Kiphire toh? Ekdam jhakas enjoy. Enjoy na? Morning 3 baje din rati de, na? Aru sam rati tak. Guys, aji toh bishi excited ase. Moi khan Kiphire te Pisak log ahi kena ase ase. Etu log kuribo koi kena sabi. Sadi moi jun jai ase. Na sadi. Oi, kusa ase de. Moi jun jai ase. Support kuribi de. Sadi moi jun Pisak log ke log kuribole jai ase aji toh. Bishi bhabona dangor kuri na jai ase. Pungcha bichi te moikhan kina kina kuribo, kotha kura time te apni khan lote olop dikhai dibo. Last tak skip na kuri na sabi de. Cho. Sabi guys. Kiphire town la view ena ase de. Baba. Precious phale ahi ase. Pisak ke log kuribo koi kena jai ase de. Log kuribo paribo bi nai. Kobo napare. Hoile bi koshish tu kuribo. Try kuri sabo log kuribole karne na. To olop etu jaga bi dikhai dibo koi kena apni khan lote dikhai di ase. Sai sabi de, ena ase moikhan Kiphire la view tu. Bishi bhal jaga ase de Kiphire tu. Sabi, tate moikhan tinjun tu bishi excited pra Pisak ke rukhi ase de. Tai la ghor te ahisile. Town te jai jaise koise, phone kuri kena etu pra wapas ahibole di ase. To log kuribole karne rukhi ase. Etu ase sati, Acham Sangtam vlog ase. Aro etu ase Ato Max vlog etu ase. Acham Naga vlog etu ase de. To apni khan bi tai khan la dikhise koile to support kuri thakibi. Support kuribi de, aro moi la viewers khan bi, tai ke bi support kuribi. Hoi da, hoi da. Aji to moikhan tinjun berai ase. Pisak log ke log kuribole na, ekdam excited kuri na rukhi ase de. Kiphire te aise koa to dhamali kotha nohoi. To bhal hoile to sai thakibi, tai aha time te bi dikhai dibo. Ei cho. Finally pahunchise Pisak to. Sabi. Acha, ayo. Etu ase. Famous YouTuber. Konyak. Thik bhabna kuri thaka time te rukhi jaise, pahunchi jaise. YouTube te short video te dhali thakise na. Ekdam te paise. To, ki kobo aro, moikhan etia moi la subscriber khan sai ase, etu vlogger. Family members. Sabi guys, finally, brother Pisak vlog tu moikhan la bhabna hisab te mon te jai na log kuribo na ki koi na bhabna kuri thaka tu aji thik Sunday ahi kena log kuri loise de. Etu ase. Moikhan Kiphire te ahi kena ase de. Moi bi tai log ase de. Oh. Aro brother, apni la journey te kina thakise Kiphire te? Ekdam jhakas enjoy. Enjoy na? Morning 3 baje din rati de, na? Aru sam rati tak. Etu hisab to thia first te loise na ki? Oi, na, na, oi. Oh. Nagaland te longest journey ase na, ene bi Kiphire te. Rasta kina ase ajikali? Two wheeler hoile thik ase. Bishi khushi pai ase, aji apni Kiphire te ahibo para tu. Moi khan la side pra tu eku dibole bi nai, hoile bi ena shakal log pa baji kura tu bishi ekta excited ase dei. Tai la side pra subscriber thik pabo de. Tamam comment kuribi. Khushi pa ase. Amla de. Kineka idea pai na, aru kunba number di na apni ini prank kuri. Kunuba toh manu pra dia khan bi ase na, tai ke prank kuribo sabi ase na. Aru bi kunuba ke toh moi Moi nijor Instagram te number khan mange na. Mange na ene duita sim ase moi na. Acha. To ekta para ene WhatsApp te chat kuri thakibo aro ekta para ene call kuri kena. Acha. Apna video khan bishi hard ase de. Bishi manu ke prank kura bishi hard khan di lage to. Ene apni manu ke prank kura de, etu ke to olop morom paise. Ena mon de olop morom pa laga enika idea paise na pa nai apni? Maiki khan ke? Prank kura de. Nai, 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 nai. Pa nai? Ene prank ase. Feelings nai, nai, nai. Nai, nai, nai. Nai, nai, nai. Ki la chita ki huti ase koile toh, manu bi bishi huti thake de, thake na. Apni bi huti thake na manu. Etu karne moi bi apni aji aro moi bi bishi excited ekta na, khushi pa. Log kuribo napara la aji apni bi bishi khushi paise. Etu karne apni ke ene bishi nahoile bi ekta duita ene kina hobo, manu ke prank kura la na ene hutibo na, na. Etu karne moi bhabna la apni manu ke prank kura la apni nijor bi feel kure na kure, manu hala kuri thake na, kita prank kuri ase na, najane, najane na. To hala kuri na, apni bi ekta mon te bishi hard bhabna kuri na thake na. Ekbar, ekbar hoise etu manu para phasai dia la ase na. Acha. Ekjun para dise etu, ekdum kiba hoise, tai ne, moi ke phasabole karne kuri ase naki. Acha. To ekjun para number dise, to iman bia bhal hoise, prank hoise, manu. To tai risk dia, tai para dia number, tai la number dia manu ke moi call kurise, utha nai. Na, thik ase. To chalo, etu hoile bishi lagi jano, kobole napare, confuse hoi jaise moi, kile kile to, ke face kurina para ase to. Moi bi bhabna bishi bhabna banai ase de. To moi bi ekdin apni ke prank kuribo karne phone kurise apni ke na, moi la last number etu bi thakibo. To prank kuribo bola phone kurise. Apni ke to prank kurina napara ase, to moi bishi confuse hoi jaise, prank kuribole la. Etu para moi prank bi kura nai, to etu bishi moi aro ekjon manu ke prank kurise. To acha, thik ase, to kina hobo, etia to kobole bi nathaka hoise to. To bishi thanks, apni moi la video te bi ena address kuri dia to bishi khushi paise, aro apni la journey bhal aise, khushi paise. Moi bi apni journey berai thaka to bishi bhabna kuri thakise. Barish ahibo thakise kali tu na. To rasta te apni barish khan aise na nai? Olop girise, ground te rukhi ase na. Na. To moi apni la vlog te paise to apni morning te 3 baje apni move kurise na. Hoi, hoi. To yate to morning te kurise apni. Na, morning te move kurise to some 8, 9 baje. To koa nishina, aji la interview to moi bi iman idea nai, notun ase to aji la vlog to iman te thakibo aro tai la viewers khan aro moi la viewers khan bi support kuri thakibi aro. Sabi guys, brother Bijak ke log kuribole aha khan ase dei. Finally log bi kuri loise, kotha bi kuri loise. Etia toh bye bye koi jai jabo la ase. Ena ase dei. Safe journey. Aise, aise. Etu hoise. Log kuri loise. Ki ki video di sob kuri loise. Etia toh ulai jabo.